¿Ya listo? ¿Para qué? Atrapar al oso. Yo sé lo que sientes, pero no estaría bien cazarlo. ¿Qué? Ha muerto Zika y es por causa de ese monstruo. No culpo a ese animal, Kenai. Entiendo. El que lo mates no te hará hombre. No quiero ser sabio ahora. Quiero respetar mi tótem. ¿Por qué tú no lo ¿Tú haces? crees que el amor tiene algo que ver con ser hombre? Un hombre no se quedaría aquí sin hacer nada. Kenai, no enfades a los espíritus. Espíritus. Gracias por tu enseñanza.